Hayırlı aqşamlar, efirde Zaman, bugün fevralniñ on dörtü, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Rusiyeniñ Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde Yaltalı Hizb ut-Tahrir davası mabüslerine qabaatlav seslendirildi. Olar episi itiraz bildirdi. Bunı olarnıñ advokatları ayta. Qadı mahkeme salonına diñleyicilerni keçirgen, lâkin video çıqarmağa yasaq etken. Mahkemede Rostovdaki Ukraina baş konsulı da bulundı. İmayecilerniñ bir qısmı videobağ vastasınen Aqmescitte bulunıp iştirak ete. Aqmescitte destek köstermege kelgen insanlarnı salonğa keçirmegenler. Emir-Üsein Kuku, Muslim Aliyev, Vadim Siruk, Enver Bekirov, Refat Alimov ve Arsen Cepparov Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatlana. Сначала нас пропустили в суд, мы зашли в зал, разместились, после чего приставам был отдан приказ о том, что заседание будет закрытым. И судья уже, ну, оттуда, с Ростова, сказал, что судебное заседание открыто в Ростове. То есть желающие могут приехать в Ростов, пожалуйста, присутствуйте. Aliyev, Kuku, Bekirov ve Siruknı işğalciler 2016 senesi fevral ayında evlerinde keçirilgen tintüvden soñ tuttı. Aprelde ise Alimov ve Ceparovnı yaqaladılar. Eki yıldan berli mabüsler Aqmescit SİZOsında tutuldı. Keçken seneniñ soñunda olarnı Rusiye territoriyasına keçirip, Rostov-na-Donu şeerinde mahküm etip başladılar. Сейчас мы, мне бы хотелось сказать два важных момента, которые уже мы можем фиксировать. Первое – это нарушение международного гуманитарного права, поскольку всех членов Ялтинской шестерки, включая Мира Усаина Куку, конечно же, их перевезли с Крыма в Ростов-на-Дону, что уже однозначно является проблемой. И второе – это то, что дело рассматривается в военном суде, что Amnesty International выступает против этого. Все отмечают, что обвинение по двум квалифицирующим составам строится на одних и тех же доказательствах, объяснениях, показаниях и оперативно-розыскных мероприятиях. То есть фактически за одни и те же действия всем подсудимым вменяются две статьи. С данным делом мы, с данным, с данным обвинением мы также не согласны. Естественно, будем оспаривать доводы гособвинения. Qırımnıñ Yuqarı Ros mahkemesi bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçileri bergen doquz şikâyet arizasını baqıp red etti. Qararlar deñiştirilmedi, para cezaları öyle de qaldı. Bugün on üç şikâyet arizasınıñ baqılması planlaştırıla. Şikâyet arizalarını eki aftadan berli baqalar. Bütün olar episi red etile. Eki qırımtatarınıñ para cezası on beş biñ rubleden on biñge qadar eksiltildi. Накануне того, как я решил выйти с одиночным пикетом, произошли ряд событий. А именно это массовые аресты наших соотечественников, среди которых был отец 13 детей, который занимался парниками, пытки Рената Параламова, которые до сих пор остались без ответа, виновников не нашли. Это все просто-напросто не могло меня оставить равнодушным. И я решил выйти на одиночный пикет, выразить свою мысль. На все наши доводы, на все наши комментарии, как бы такое ощущение, как будто бы суд просто закрыл глаза, вот, не обратил внимания, вот, ну и вынес то же самое решение. У меня сегодня было три дела у одного судьи, ну такое ощущение, как будто он просто читал одно и то же. Ну не ощущение, а так и было. Вот, как будто бы с одного листка. Только менял фамилию, имя, время, о, не время, а место проведения данного, ну, как бы, мероприятия, и все. А так, в принципе, одно и то же. Keçken sene oktâbrniñ 14-ünde yüzden ziyade qırımtatarı repressiyalarğa qarşı bir kişilik narazılıqqa çıqqan edi. Rusiye qanunları bunı yasaq etmey, lâkin işğalciler qanunsız miting olğanını israr etip, 80 insanğa para cezasını berdi. Cöremelerniñ umumiy miqdarı 1 million rublege yetti. Bağçasaraydaki işğalci mahkeme Şevket Razakovnıñ davasını martnıñ 5-ine qaldırdı. Qabaatlayıcı tarafınıñ şaatları kelmegen eken. Keçken oturışta aynı sebepten başqa künge keçirilgen edi. 24 yaşında qırımlı politsiya hadiminiñ aqaretlenmesinde qabaatlana. İşğalciler 2017 senesi aprel ayında Bağçasarayda keçirilgen tintüvler vaqtında Şevket Razakov OMON hadiminiñ betine tükürgen dep israr ete. Bunıñ içün 40 biñ ruble para cezası ya da bir yıllıq mecburiy işler berilmesi mümkün. Razakov qabaatı olğanını inkâr ete. Vladimir Putin Qırımnı işğal etmek emirini 2014 senesi 23 fevralge keçer gecesi bergen. Bunı devlet hainliginde qabaatlanğan prezident Viktor Yanukoviçniñ mahkeme davası baqılğanı vaqıt şaat İlya Ponomarev aydınlattı. O, Rusiye Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı ola. Onıñ sözlerine köre, şu gece Putin Rusiye reberliginde olğan dört memurnı toplap muşavere keçirgen. Ponomarev bundan soñ körüşüvde iştirak etken bir insannen subetleşken. Putinni açıqtan-açıq Qırımnı işğal etmege etmemege çağırğanlar, o ise özcesine areket etmek qarar alğan. Fevralniñ 23-ünde Qırım hırsızlanuvı başlanğan. Mesüliyetli olaraq Putin, mudafaa naziri Sergey Şoygu ve öz mesleatçısı Vladislav Surkovnı belgilegen. Fevralniñ 27-sinde ise Qırımda da rus arbiy bölükleri yollanıldı. 22 числа Путин чуть было не попал в авиакатастрофу в Сочи. На вертолете была там жесткая посадка у него, и он это воспринял как покушение, попытку покушения с участием иностранных спецслужб. И в этот же день состоялось, там, как известно, бегство Януковича, поэтому у него было такое настроение, что вокруг заговор. И в ночь с 22 на 23 было собрано узкое совещание. И именно на этом совещании Путиным был поставлен вопрос об аннексии Крыма. Rusiye Ukrainada başlatqan cenk ve Qırım işğali içün afu soramaycaq. Bunı Tış işler naziri Sergey Lavrov Belçikalı zenaatdaşınen körüşkeni vaqıt bildirdi. Körüşüv Moskvada olıp keçti. Anda Avropa Birliginiñ istilâcı devletke qarşı kirsetken sanktsiyaları da muzakere etildi. Olarğa baqmadan, Rusiye Ukrainada yapqanları aqqında tüşünmeycek, dep qayd etti Lavrov. Мы как-то никогда не интересуемся отношением наших коллег из Евросоюза, вообще из тех стран, которые ввели против нас санкции, что они на эту тему думают. Мы все свои действия открыто на основе международно-правовых норм объяснили. И все те, кто хочет нас услышать, нас услышали. Мы сегодня говорили и, конечно же, про Украину, и про Крым. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko afta başında telefonnen Kreml yolbaşçısı Vladimir Putin ile laf etken. Bu malümatnı Zerkalo nedeli neşiri tarqattı. Rusiyede bu malümatnı ise Putinniñ matbuat kâtibi Peskov tasdıqladı. Laqırdınıñ teşebbüsçisi ukrain tarafı olğan. O, Minsk añlaşmaları imzalanmasınıñ üçünci yıllığınen bağlıdır. Muzakereler aqqında Ukraina Avropa ve Amerika işdeşlerinen kelişken. Poroşenko Putinnen Rusiye territoriyası ve işğal olunğan Donbassta tutulğan askerler azat etilmesi meselesini muzakere etken. Ukraina Nazirler Kabineti Rusiyege qarşı sanktsiyalar quvetleştirilmesini istey. Sanktsiyalar qanunına deñişmelerni tasdıqlap, onı Yuqarı Şura baqmasına yolladılar. Akimiyette tecavuz devletten strategik obyektlerni temin etken programmalar satın alınmasını yasaq etmege talap eteler. Nazirler Kabineti ögünde göñülli ATO iştirakçileri ve veteranları Ukraina içtimaiy siyaseti naziri Andrey Revanı istifağa yollamağa talap ettiler. Narazılıq köstergenler, nazir devlet bücetten veteranlar cemaat teşkilâtlarına açıq-aydın shema boyunca para ayırmağanını ayta. ATO veteranlarınıñ cemaat teşkilâtlarına para ayırıluvı açıq olması içün Nazirler Kabinetine qarşı dava başlattılar. Минулого тижня Рева, міністр соціальної політики, персонально відповідальний за повернення старої системи фінансування, яку він своїм рішенням виніс на Кабмін і вже профінансовував частину організацій безконтрольно. Ми вимагаємо відставки Реви через його дії, спрямовані на продовження корупційної системи фінансування. Siyasiy mabüslerniñ balalarına bağışlanğan fotoresim sergisi Dnipro şeerinde açıldı. Anda Mustafa Cemilev aqqında kitap da taqdim etildi. Müellifleri Sevgil Musayeva ve Alim Aliyev kitap bir insan aqqında ikâye etip, bütün halqnıñ küreşini köstere dep qayd eteler. Получилась книга о вообще крымских татарах и о крымско-татарском народе, потому что слово «незламный» и слово, или слово «несгибаемый», да, вот, собственно, название книги, оно относится не только к лидеру, но и к народу. И в этой книге мы рассказываем судьбу крымских татар во время депортации, историю крымских татар 20 века, и в том числе описываем это через жизнь человека, который, наверное, ну, сделал свой огромный вклад в то, что крымские татары смогли в свое время вернуться на свою историческую родину. Изменить статус Крыма, сделать его крымско-татарской национальной автономией. И тогда у Украины будет больше доводов говорить о том, что мы решаем проблему коренного крымско-татарского народа, и мировое сообщество должно к этому подключиться. Это надо доводить до такого состояния, логического состояния, когда Российской Федерации Крым будет как тот чемодан без ручки. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Efirimizniñ aqşam programması devam ete. Men ise sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.